Hey, my people, no be small matter this Mohbad case, eh? Kai, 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 kai. People dey ground o, people dey ground. Wayo full this Mohbad matter. The kind wayo wey e be say e dey for inside this Mohbad matter, dem dey try cover everything up so that at the end of the day, person no go see the head, e no go see the tail of the matter. Person no go see justice wey e be say we all dey find, we all dey fight for Mohbad. Na wa o, my people, no be small thing. Na this story just come jam us now, say make I carry am come give una, make una sef dey understand the level wey e be say we come dey for this Mohbad case. No be small thing o. Dem dey see something, but some people be like say dem dey forget say no be dem get this world. No be dem get this world. The way wey e be say Mohbad take go, na so you sef go take see waka. Na the same waka, na the same ground, na everybody dey enter at the end of the day. You wey dey cover up for somebody, wetin you dey gain for the matter? You wey no wan talk truth, at the end of the day, say na small small kpaje wey e be say dem dey carry give you, na im come dey close your mouth for you to talk wetin your eye see, for you to talk the fact, the truth wey e be say e go come save person. Wetin you gain at the end of the day? Shebi no be the same ground everybody dey enter, na the same kpai everybody go kpai. No two ways about it. Wunmi, this particular matter, e touch body for Prime Boy because some people dey confused concerning the way wey be say Prime Boy take dey carry this matter. Dem dey talk say e no carry the matter well at all, at all. Based on say you wey say person na your personal person, your bestie friend right from childhood. At the end of the day, how you take carry this matter? I know say I drop video concerning when e be say dem release Prime Boy. Una know say dem arrest am for the second time again. So dem don release am, and e come talk say im go talk the fact, im go talk the truth of wetin really happen and wetin lead to the kpai of Mohbad. Una know say im follow dem go the show wey e be say dem go. Dem say everything wey e be say e dey there all na arranging work. E lead to how dem wan take kpai Mohbad. At the end of the day, dem come finally succeed. Based on say the family no strong, the bond e no dey strong for dem at all, because rat dey inside house wey dey carry information dey go outside, dey go tell outsider. So e go dey very, very difficult, e dey very hard for Mohbad. Na the reason why Mohbad end up the way wey e be say e take end up. If say the rat wey dey inside house na better rat, e for good now. E no dey carry information dey carry go outside. E for good. People wey e be say e dey around Mohbad, all of them, no one wey good inside. Make we just dey see the truth as we dey talk am. No one wey e be say e good inside. Even to the friend wey dem dey call Prime Boy. Na the matter now I carry come give una like this. My reason why I talk so, I go still drop the reason. Everybody get im own opinion, everybody get im own say for each matter wey e dey arise. My own way wey e be say I take reason my matter, no be so you sef go take reason your own personal matter. The way wey you take view am, no be so me sef go take view the case. So na so e dey be. But before I go start to dey view my own case, make I first give una tuale, make I first hail my fans dem, my lovely fans, the ones wey dey always waka, dey enter, dey come greet me. I say God go continue to dey bless una. Una own no go lost o, dem no go find una when una joy wan enter una hand o. Nobody go carry una comot for this world o, without una no fulfill una own personal destiny. Una good morning, good afternoon, good evening, depending on the time wey e take be say e take waka jam this channel. Na Naija MGs TV. Abeg, make you help me to subscribe to the channel, click on the notification notification bell, like and share the video. Make you dey drop your comment as you dey watch am. I dey talk about Royal Home, Nigerian celebrities and politics. My people, I still dey shook mouth dey put for different different matter, tata follow fofo gist wey e be say e just dey legelege dey fly inside Naija. I dey carry mouth put dey come yarn una the gist of wetin dey happen. Yes, na Mohbad matter na we still dey talk about. We still dey drag this particular matter because the justice wey e be say we all dey find, we no get am at all at all. We no see am, we no get am, we no find am. We don use light take dey touch, take dey find the justice. We no see justice anywhere o. Because all the things wey e be say dey make person dey wait say finally, finally, we go see justice for this matter wey e be say e no waka well. At the end of the day, na zero na we see. So now, most people dey drag Prime Boy for this particular matter of Mohbad case. Dey let us know say for the very first beginning, wetin see your mouth, wetin hold your mouth make you no talk? After all, you come, dey ask you question. You talk say that one na between him and him wife. Forgetting say this particular person na your bestie friend, na your childhood friend. You need to talk so that anything wey e be say e go lead to the trace of who kpai am, dem go fit trace the person wey e be say e kpai am. I go talk say Prime Boy join the people wey e help cover up wetin happen to Mohbad. Because at the beginning of the whole justice wahala, when e still dey hot, my people, Prime Boy suppose open up all the old tape wey e be say e dey with am, all the old secret tape wey e be say e dey with am. E suppose release everything. E no suppose hide anything. And na that particular stage, una know say dem dey accuse Prime Boy say Prime Boy na him hit her hand with juju, na him do many many things. As you as a person know say your hand clean for that matter, wetin you gat to talk na to talk, no matter how the thing take dey heavy. No matter who the matter wan hit, that one no concern you again. Your own na be say make you talk the truth, make you expose the person so that dem go from there start investigation. Una see this particular matter, eh? If say Prime Boy open up at that very beginning, all those ones wey be say we still dey drag the drag, e for don stop, because eyewitness confirm matter, and e go dey confirm, nothing dey change am. E go stand the ground gidigba, and dem go protect am, dem go guide am so that nothing go happen to am. After all, e don talk. So the people wey be say dem go try to kpai am, e don already talk wetin happen. Na from there dem go for come know. This one wey be say dey talk say e go come outside, e go expose Wunmi, e go do this one, all those ones, for me o, my own way, my own pikin for all those matter na wasting of time. E don pass, e don pass, e don pass, e don go. Nothing wey e be say e wan talk again, because the whole matter, dem don use wuruwuru, wayo wayo take solve the whole matter, and the whole matter don go. Like now, you wan come dey raise matter again, abi you wan come dey drop wetin you suppose to drop at the very beginning when you fail to drop am at that very beginning, the first arrest wey dem make for Prime Boy, when dem question am, when dem ask am question, na that time, my people, na im suppose to talk. Make I drop this one, go bring another.